reka nzu bire ndagoye ka doni nshuti munyuranya iwacu ndagoye mu iri wecankamara mutse bivanye naho umererera igihe kuri buri mwese wumvira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri kure yacu ari nayo yanyu yaburundi niyo sitivi ndababwira ukuri aka kanya amakuru akomeye cyane yijeje kudushikira ni amakuru avugwa ku magara y'umukuru w'igihugu ugenda icubara jenali majoro evaristo ndayishimiye mu gihe duhejeje gutahura yuko gushyirwa uyu munsi yari bwakire mugenzi we felix santwanekiseke d mu mabanga akomeye cyane bari bwagirane rero mu buryo tugaruke ko muri aya makuru akomeye cyane.

joro eva risito ndayishimiye batatu muri bo baciye batabwa mu mvuto undi umwe gushyirwa ubu ngubu bikaba bivurwa yuko atari ko aribonekeza gushyirwa ubu rero nawe nyine turamukora ko amatoza ku byerekeranye n'iyo dosiye yiwe kugira ngo tumenye neza kandi dutahure iyo yoba yerekeje amakuru rero akomeye cyane ni uko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu angeli ndayishimiye ndayubaye afata ingingo ikomeye cyane iyo kurondera bamwe mu bahinga bakomakomeye mu gihugu cy'uburundi na cyane cyane gushyirwa ubu hakaba ariko haribazwa imvo yuko atamuhinga mu byerekeranye no gukurikirana amagara akaba atamuganga w'umugabo yaba yibonekeje muri abo bahinga haribazwa imvawutambukanyoye umukuru w'igihugu andi andi ayishimendayi yaciye afata ingingo ikomeye cyane yo kurondera abaganga bakomakomeye mu gihugu cyu Burundi ariko nanone abo baganga akaba ari na bonyine bivurwa yuko ari akamwana wa mama nyuma y'uko amakuru akomeye

Major ndayishimiye ari bwagirane ikiganiro na mugenzi we feliisi kisekedi wa kongo amakuru rero akomeye cae yejye kudusikira nyuma yuko arikaumvikana icuk cimubasirikayum yuk abasirikaimirongoii ari un... acye batabwa mumvuto nyuma yuko bari baganotse bavuye muri Republika reublika iharania inwaro ya Kongo banze kugwana mu ntambara badatahura amasoko yacu yi rero yibanga aremeza amakuru tujya tuze kugaruka akomyeutuz kugarukko muburyo bwido nidondababwiaukumukuru w'iihugunyanba eva arisitonda yishimiye gushyika ubu Muradzi yuko ataheruka kugenderera amenyo igihugu nyuma y'uko agiye gushyika imwe umukuru w'igihugu nyine cumi na jenali majoro eva arisitonda hatabonetse ijambo ryiwe amasoko yacu

gunya n'icuwa laje nani major evaristo ndayishimiye umunsi yatanguza ibirori by'abatanga ikoringa mu gihugu cacu cyiza cy'uburundi mwarumvirije ibyo yavugiye yuko ategerezwa kurondera abo nanone abiwe asanzwe azi cyane ariko mu nyuma agaca yanka iyo ngingo y'uko yoba akoresheje akamwana wa mama ariko gushyirwa ubu rero byaba byibonekeje ku mutambukanyi we angeli ndayishimiye ndayo gusa nanone bakavuga yuko byoba bifise imvona cyane cyane ko abandi bahinga mu byerekeranye n'amagara yiwe baca bagambana hanyuma

aho amakuru akomeye cyane avayo ari amakuru adahumuriza tugira ngo bwatororere kuba rire amakuru ateye ubwoba tugira ngo tuze kugushetsa ko mu buryo bw'idonidondababwira ukuri rero umukuru w'igihugu nyanisha uwa regendari major evaristo ndayishimiye ategerezwa kugirana ikiganiro na mugenzi we felix

b'abahinga barondewe mu gihugu cyose uhie gukurikiana amagaryumuuru na cane ko iyi ngingo yafashwe nyuma yo kuraba yuko mughmukuru w'hgu evistodayishimiyeho bahafashwe ingingo ikomeye cyane yo kumujana mu bitaro bitandukanye amakuru aca akwiragizwa irya nino mubehugubkrona amaku bc byarunk kuhnhuburer yacu yemeza amakuru munyemerero tuze kuyagarukaho mu ryo bw'ido nido reka amakuru yacu tuyatanguriwe ku makuru akomeye cyane ajije kudushikira avugwa ngaha mu caciza cya cyiza cy'uburundi nanone gushika ubu rero inguru twabahaye nyabihanga mustanteri w'iyo komine yarabogojwe gerard nizigiimana yaragaritswe mu mabanga yo kurongora komine nyabihanga yo mu ntarayamwaro hagati mu gihugu cacu c'uburrundi kuwindwi kigara mu mwaka 2023 yagirizwa kunyuruza amatungo ya komine kutubahiriza amategeko agenga ivyo gutanga amasoko ya leta kunyuruza ibikoresho vyari bigenewe kubakwa inyubakwa za komine kubw'ubushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu iyo nama rero ya komine ntibona kumwe n'ico cemezo cyafashwe cyanke nico kibazo gushika ubu rero inkuru ya burundi newstv kubw'amasoko yacu ha mpande y'iryo hagarikwa ryiwe gerard nanone nizigiimana ategerezwa imi, gusubiza imiliyoni zishika zitandatu z'amafaranga y'amarundi azoshirwa mu kigega ca leta yagirizwa rero kuba yaranyuruje amabati yari agenewe kubaka isoko mbogora muri iyo komine nyene yari nanone yari agenewe abo mu miryango y'abatwa inkehwa na none zo mu miryango mu gihugu cy'uburundi ibyo bikoresho rero byari byatanzwe n'ibiro by'umukuru w'igihugu hamwe n'ubushikirangaje bwo gufatana mu nda ku bw'amakuru ava i nyabihanga amakuru rero akomeye cyane yishyuye kudushikira aho mu gahunda agira ngo ndakubarire ibijyanye n'ibiri uko mu gihugu cyu cy'uburundi biravurwa yuko umurwi nanone ujejwe ubugenduzi wo mu bushikiranganje bw'intwaro ryo hagati mu gihugu wari wategetse isubirizwa nanone ry'umuhanuzi ajejwe ubuhinga muri iyo komine hamwe n'umunyabigega bafise impamyabushobozi muri kahise y'ivyo kubaka amazi gushika ubu rero ha zibiri gushika ubu ngubu abagize inama yiyo muri komine barakoranye kugira ngo bijye ku kibazo cya jenranzigmana hari no mu nama idasanzwe yabaye kuwa yuko amakuru caehejeye kudushikira ari uko ibihangange mu mugambwe uri ku butegetsi wa senddfdede yaranse ko abogozwa bavuga yuko ari mwindani nanone umugambwe kubwo bari bahari nanone ku wa kane waheze inyuma y'ukwezi nyuma y'ukwezi emanuel sinzohagera arongoye inama nshingamateka yaragendeye imwaro nyuma yuko yagarutse ku kibazo cy'agateka nanone cy'uko uwo mutekano n'uwo musitanteri akurwa hari rero mu gisabisho kirangiza ukwezi igitunganywa n'uyo mugambwe uri ku butegetsi mu mpera z'ukwezi buri kwezi rero re nizigiimana yari yatunguye kurongora iyo komine muri wa 2022 nanone yari yasubiriye adiriye ntunzwe n'imana yagerizwa kudandaza isuka sosomo atabifitiye uburenganzira ayandi makuru rero akomeye cyane kudushikira reka tubandanye ingwati itegekanijwe uko twa shikirije nga kuri burundi news TV ni vyo biriko birakwegera umukuru w'igihugu nyene icubarejenar major evaristo ndayishimiye akarambaraye n'ibindi bihangange gushika ubu rero ingwati itegekanijwe kubitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu yashizwe ku mafaranga imiliyoni ijana twarabibashikirije mu yandi makuru yacu yaheze inama nganje yakoranye ku wa gatatu uhetse yaragize impinduka zimwe zimwe ku nteguro y'itegeko rizovamwo ibwirizwa rigenga amatora gushyirwa ubu rero imwe mu minyanyuro yashyizwemo ni ukuduza amafaranga y'ingwate ariho hanabitoza mu kibanza cy'umukuru w'igihugu yashyizwe ku miliyoni ijana z'amafaranga y'amarundi inkuru ya burundi niyo TV mu itangazo ryo kumenyesha amakuru waze ari umuvugizi wa leta y'uburundi yamenyesheje yuko impinyanyuro y'iyo nteguro nanone y'iitegeko ifise intumbero yo gushira kunywanisha itegeko rigenga amatora hafatiwe kuri bimwe nanone mu yahindutse nk'ihinduka ry'itegeko rijanye n'amategeko mashasha avugwa nanone mu makomine mashasha n'intara zigize igihugu hamwe n'ingorane zashikirijwe n'umugwi gihugu wigenga ujejwe amatora mu ntumbero yo gushira mu ngiro zimwe zimwe mu ngingo z'iryo tegeko ririko rirakoreshwa gutyo rero bikaba bivurwa yuko inama anshikiranganje yaciye iduza ingwati kubitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu ku miliyoni ijana z'amafaranga y'amarundi mu gihe yari yashizwe ku miliyoni mirongo itanu imyaka yaheze mu mwaka wa bibiri na mirongo ibiri gushika ubu rero kubishinga amateka na nkingo z'amateka mu gihe bahora bariha ibihumbi ijana ijana ry'amafaranga y'amarundi bahora bariha amafaranga angana n'ibihumbi amajana atanu by'amafaranga y'amarundi gushyuka ubu rero mu bazotorezwa kuriha imiliyoni zibiri z'amafaranga yamarundi nk'uko byategerejwe kandi vyatangajwe n'umunyamabanga akaba nanone n'umuvugizi wa leta y'igihugu cacu cyiza cy'uburundi ni cyo kimwe rero no kubagize no no inama komine ubu bazoriha ibihumbi amajana abiri vy'amafaranga y'yamarundi bitarabaho na kare mu gihugu cy'uburundi porosiparero na rwamiye yamenyesheje ko ari uburyo bwo kugabanya abitoza kubera ukwiryohera kwabo nyuma yuko rero nubwo biri uko abandi babona yuko ibyo biciro bije guca intege imigambwe isanzwe ifise uburyo bukwiye kandi kugira ngo yitegure amatora yimirije kandi bikaza kuyihonyanga gushyirwa ubu rero ubwa jiliberi banza witonde umukuru w'umugambwe eyipidirara nyuma y'uko ubutunzi bw'igihugu cy’u burundi uko bwifashe ubu ngubu ntiwutuma witoza aronga miliyoni ijana z'amafaranga y'amarundi zisabwa avuga yuko rero demokarasi yabonetse ebigoranye ariko irasubira inyuma rero tuzovugana n'iyindi migambwe kugira ngo dusabe inama nshingamateka ntiyemeze iryo tegeko na cyane cyane ko leta y'uburundi itegerezwa kandi itegerezwa gutahura uko ihaye ako karyo keza iyo migambwe kugira ngo igire urunani na none gutyo ishobore gutsinda amatora niko rero yabandanije atomora rero banza witonde arababazwa cyane nuko umushyikirangantoki w'intwari yo hagati igihugu atigeze bivugwa yuko agaciro intera z’imigambwe mu nama yabaye mu ntumbere yo guca hirya no hino ino nteguro y'itegeko reka rero amakuru yacu tuyabandariza ku makuru akomeye cyane yije kudushikira avugwa ku magara y'umukuru w'igihugu nyanishi wari aje ntaremajoro eva arisitonda yishimiye uko twebashikirije mu mfunyafunyi twababwiye ko umukuru w'igihugu nyanishi wari aje ntaremajoro eva arisitonda yishimiye ubu ngubu nyuma y'uko bivugwa yuko amagara yiwe ageramiwe gushyikwa ubu ngubu umwanya ku mwanya ariko aramererwa neza ariko uyu wundi mwanya agaca aremba amakuru rero ava mu biro by'umukuru w'igihugu aremeza yuko w’igihugu yifatiye mu minwe iyo ngingo na umutambukanyi w'umuk yuko atashimye kugira ico amenyesha abahora bajejwe amagara y'umukuru w'igihugu major evaristo ndayishimiye gushik ubu rero umutambukanyi w'umukuru w'igihugu aho yarondeye abahinga mu vyerekeranye mu kugenzura no gukurikirana amagara y'umukru w'gue major Evaristo ndayishimiye rigendura rero rikaba kogwa mu cane cane ko amasoko yacu mu vyumukuru w'igihugu yemeza yuko mwanya ku mwanya turashobora gutangura ikigandaro ndayishimiye ndabibutse yuko bibaye mu nyuma z'uko gushika ngubu yategerezwe ukwakira mugenzi wiwe mu buryo bw'ibanga rikomeye cane Antoine Kiseke de kirombo nyuma yuko amakuru akomeye cane yaje kudushikira ko arumvikana inkuru iteye ubwoba kubijanye n'intambara iriko iramuhuza na repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo numari wa M2023 r amakuru rero akomeye cane yaje kudushikira nyuma y'uko ibiri ko birakwirakwizwa na cyane cyane ibiri ko birava mu mubare wa mirongo ibiri na gatatu ari ibintu biteye ubwoba aribyo nanone turibuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane hejuru kudushikira felix secede yoba nawe nyine yaciye asha ubwoba nyuma y'uko ategerezwa kwiyamamariza mu matora nanone yo mu gihe kidahejeje kandi kidashika ingwizi ibiri nziza nyuma y'uko amakuru rero akomeye cyane hejuru kudushikira bivugwa yuko felix secede yategerezwa kuba yabona na mugenzi wiwe

ahantu hakomeye cyane muri dokimantasiyo nyuma y'uko amasoko yacu ariko abyemeza biravurwa yuko rero hari n'uyundi mushenerare akomeye cyane apfungiwe ku imundake mu ikave rya jenali major evaristo ndayishimiye nyuma y'uko amasoko yacu ariko yemeza ayo makuru ndabibutse yuko umushyikirangantego wa mbere gervendera ku bucawe we ashimangira yuko kandi akemeza yuko leta mbi nayo yonyine ikwiye gukurwa ko ariko ibi byose rero ntabigaragaza na cyane cyane ko nanone ariko arakurana n'umukuru w'igihugu nyaricu wa jenali

indwi batawe mu mvuto kumva z'uko bavuye muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo mu kugwana urugamba badatahura rwari rubahanganishije n'umari wa m mironibiri na gatatu gushika ubu rero bakaba bapfungiwe ibujumbura amasoko yacu rero aremeza ayo makuru kandi akatubwira yuko ibintu byo bigiye kuboneka nga mu gihe uca cyiza Burundi ari ibintu biteye ubwo ni munyemere rero tuze kugaruka kuri ayo makuru akomeye cyane turaza rero kubashikiriza niba umukuru w'igihugu cyaje cyiza cyo Burundi iyo bayegeranye umubonano n'umukuru mukuru w'igihugu ca Kongo nyuma yuko ariko araboneka yuko gushika ubu ngubu aremeje cyane ataka ko kuba yogerana iki ya, ya gona mugenzi wiwe Felix Antoine Kiseke dikilombo nyuma yuko amasoko yacu turiko turakora amatoza kubyerekiranye n'iyi dosi turi ko rero turabandanya gushira ukuri ahagaragara nyuma y'uko ubutegetsi bwa gitega buri ko burashima kutagira icyo butangaza na cyane cyane ko kuri radiyo n'imboreshakore by'igihugu umwanya ku mwanya jenali prime n'iyunga we n'umushyikiranganzira wa mbere gervin derako buce batazerenda kugarika barashobora gutangaza umukuru w'igihugu vyimfatakibanza na cyane cyane ko bashikiriza y'uko uyu mukuru w'igihugu nyine icuwarijenali majori valiste ndayishimi wenyine atacu ashoboye amakuru rero ariko aranyugezwa na cyane cyane mu bene igihugu turibuze kuyagaruka nko mu buryo bw'idon tubaza kubashikiriza ikiyago gikomeye cyane iyoba kuri telefone ngendanwa mu mubonano amaso ku yande turaza kubashikiriza rero aya makuru akomeye cyane ayohejeje kudushikira kure ibiganiro byacu ntakagaruka iteka umunezero n’ibyo byo tubipfuriza iyi ni murundi niyuzi tivi